Kedamtang Jakongpo niphai 11 arni SEBA pen HSLC mate High School Leaving Certificate asatlang angthek kepaklang pon along Karbi Anglong pen phan 66 tokbor 94 lapen Nijang Karbi Anglong pen phan 61 tokbor 13 an kelongdun. Karbi Anglong along lo kecharli ahin kepaphidun-o ajok aningkan ningkan sitame High School Leaving Certificate mate HSLC asatlang angthek kepaklang ahut tame kepaphidun asonsi dokoklo. Lo kecharli ahin paphrangdun nangji pu pen kedamtang apor ahut cheroktok amei Karbi Anglong Autonomous Council pen chepatirpi ponsi penang an adim ke cheroktok amei tame pidoponlo. Bonta kedamtang 2024 aningkan ahut abangke Karbi Anglong pen phan 81 tokbor 6 an longdunlo. West Karbi Anglong pen phan 78 tokbor 2 an longdunlo. Bonsitame pining 2025 aningkan abangke Karbi Anglong pen phan 66 tokbor 94 lapen Nijang Karbi Anglong pen phan 61 tokbor 13 vet ason. Laso ateng jongsi langdam pulote kedamtang aningkan pen pining 2025 abang arum nangsunrong asonsi dokoklo. News report, Karbi Anglong Live.